Nicole. Nicole, na puro ni downhill diri kol, wa joy pedal diri kol, tukod noon daghan. Di na kinahanglan mo pedal diri kol, tukod lang daghan, tukod. Walay pedaling pero tukod lang daghan. Puro downhill kol, gikan sa Itoy Peak hanto diri downhill ni wa jud kay pedal diri, tukod lang ka na kay daghang grats kung bato lose kayo na tukod jud ta. May mga portion na pwede man og sikaron, pwede man og sakyan, pero siguro ta wa tay dalang radyo diri na diri kol. Kira dari kol, pwede tag hini dari kol. Ini lumba kol, ini lumba. Tinggal orang itu kol. Subay rata kol, subay atas dalan. Nah, oh, orang natong doon, kung sila. Nah, tang, relax lang. Oh, ada kol, ada kalam kol. Saan na ni kol lah? Siminto na kol, DPWH na ni kol. Hinay na ta. Ito lang tubangan. Likod. Tubangan hinay. Para maka. Oops. Drop kol. Oops. Ang butag. Ito di ay. Nakalami diri kol. Ayo. Agi. Selamat. Oh, na Nicole. Nanay isa pa. Kulay false si Nicole. Ligo sa ta. Na. Ayo. Allah, pwede rin manglaba diri oh. Manglaba sa ta. Allah. Na, nakaabot na gid mi sa kadaghanan. Na, kumutag sabon oy. Surf. Picture. Picture mo, Inday.